namandla. Siyabonga themba lethu. Siyabonga mphembe wefefela. Siyabonga ndoda yempi. Siyabonga Alpha. Siyabonga Omega. Sibonga kuwe baba lasiqalo. Baba lesiphetho sempilo yethu. Sisothela kuwe baba lasiqalo. Egameni likaJesu waseNazaretha nangamandla kabongwe siyakuthanda moya lophakeme siyakuthanda moya weqiniso akekho bakwethu lobuhle lonkulunkulu baba lafana nawe siyathandaza babekuseni egameni likaJesu thothi indawo samandla siyakudinga namhlanje wezinsuku siyatifela babekhona bakho qhubeka nathi babe qhubeka nathi lamhlanje wezinsuku qhubeka nathi ndoda yempi siyambone baba lobuhle lofana nawe uphakeme babekuthi uyasinakekela kweqiniso babekuthi uyasithanda fanele babekuphakanyiswa egameni likaJesu sinjalo babethembile tethu baba wethu phambi kwakho siyavuma Nkosi uthi baba usilungisise baba wethu lasekuseni egameni likaJesu eNazaretha nangamandla kabongwele uyinkosi baba lephakeme uyinkosi baba lanamandla uthi baba lobuyela sibathiko uwe wethu babe thumela laJesu wephethe amandla njengengubo ukulomthela wethu isuku tabla babethi bilontethu nasekuseni kulise babelelela kawudabula tukakufata seSamaria baba wethu lona amandla wonke wasinaka yemthonjeni wahamba fune madoda wasina sekabuyela ekhaya wabesekamemethela tizaba takho wabasekahlekane nawe mthombo wephila ude babelomnyele sibatiko ngithi laba Nkosi siyathi ndlala phambi komsa bakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sibabatha mkhulu wakho Nkosi siyakubabatha siyakuphakamisa o-Israyeli baba wela londolo olubovu asekesheya babelolwandle wakhulumela amagama wasincola yafara nempi yakhe iphelele lwandle nathi babe sifuna kuphuma kule ndawo sinebehluko ngoba babelifu lakho babeli kuphila kithi ifi lakho siyabuza babethibule tethu siyabonga langa lokuluka siyabonga amanzi kaDavide siyabonga hlumela laJesu siyabonga wena lokhona nalotako masinyane uNkulunkulu babelongaguquki hlala babezulwini lesithathu wenabile babetiyawutakula bele kulona mhlaba nathi babe siyathoba sililisa loya mako waseMagdalini lofika baba wahlalethi yawendakho kwathi nabankosi sebamsusa bomata kwathi ngiyawuhlala enyaweni kaJesu uze ubuye Nkosi nathi babe sifisa lokho babe nasekuseni siholeka baba wethu lokwele ngamoya wakho ngoba khona kwakho babe kuqiniso athi jobele lelanga esiloko ngisaphefumula nakukhona babe njengaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu uyinkosi Jesu Kristu siyabonga baba wethu kuhle akukho babela singaya khona ngaphandle kokuthi kuwe uthi baba umhlabelele emazulu athembe lona nathi sembe lona ngilolotho babeligama linemandla ngilolotho ligama lengetulu kwemagama onke siyabonga babekuseni lapha inhlitiyo tethu lapha ingqondo tethu susebaba umoya wekungakufuni wena sikulangadelele Nkosi ngenhlitiyo yethu yonke baba wethu ngcwele siyabonga baba tabekile Nkosi nalakho sehluleka khona wena uyasethwala hamba nathi baba indlela yonke uNkulunkulu ekseni uNkulunkulu babemini uNkulunkulu nasebusuku siyabonga baba ekseni egameni likaJesu sihole Nkosi
sithwale babe ngemikhono yakho sibhaqise engadini yakho egameni likaJesu sifuna ukuva khulumisana netimpilo tethu sehlule nasekuseni egameni likaJesu